أخبار اليوم. Алена, как зовут? Алена. Алена. Сколько тебе лет? 36. 36? Да. С этого Тартинса. Ты сколько раз в Шарм? 5, наверное, уже. Я гад хамас маррат в Шарм. Сколько раз на кричи нормально? Не, ты не бьет. Скажи. Ну, голос, если больно, горло болит. 5 раз я уже в Шарм-Шейхе. Он спросит меня, что ты люблю на египтянке, какой хороший, и что ты травишь здесь? Море. Здесь шикарное море. Здесь воздух хороший. То есть, ну, ваша природа – это просто чудо. Вот говорю, как агибни лбахр, агибни яни лбалад, кажау, каиша фея хэлу. لا كسياحة دي زبونة جات خمس مرات يعني لو مش هتعجبها مرة مش هتيجي تاني لو مرة عجبال بتيجي سياحة سايحة مش عادة هنا يعني لا هي سايحة هي دلوقتي يعني يعتبر بس أنا بقى إيه رأيها في قرار الرئيس بوتون بإلغاء رحلات اللي جزرت مصر أشتو تدومش بوتين بتشمو يعني بتشمو انجابريت لودين يدخ أشتو تدومش يعني Я не знаю, что он думает, но я знаю, что русские люди реально хотят сюда ехать. Они хотят здесь отдыхать, и сейчас очень все расстроены, потому что их сюда не запускают. بتقول لك الشعب الروسي لو عليه كله عايز ينزل شرم الشيخ وما عندوش مشاكل والروس كلهم عايزين ينزلوا بيحبوا مصر بس المشكلة مش عارفين ايه هي بالضبط يعني. يعني هل هم ممكن يسعوا ان هم يطلبوا الحكومة الروسية بعودة الرحلات لمصر مرة ثانية؟ Ты думаешь, в которой люди на России? Ты думаешь, можно говорить на Владимир Путин, можно отдыхать на Шарме, можно сделать, можно люди много здесь надо приехали? Что ты думаешь, которые люди надо здесь? Можно, что ты думаешь? Люди... Что сделать людям? Да, что сделать люди? Правильно ты сказал. Ну, я не знаю, что нужно сделать людям. Ну, скорее всего, какие-то... Слушай, я реально не знаю. Да, также по телевидению, может быть, говорит какие-то свои желания высказывать, чтобы он услышал людей, чтобы он понял, что люди этого хотят. بتقول لك زي ما الشعب هو عايز الشعب يعني ممكن يسمع له كلامه ممكن ما يسمعلوش. طب ايه ابرز المناطق اللي هي بتحب تزورها هنا في شرم الشيخ؟ في какой ты сам из страны на Шарме? Какой ты любишь нعمه بيه يستر نعمه بيه يستر Да, в какой стране она? Район, не страна. Прости, моя не живу на России, Алена. Не знаю, мне здесь все нравится. В каждом районе есть свои прелести. И как бы, ну, Намабы, это, конечно, центр. Здесь люди в основном все гуляют. Но также Сохо красивая, также Холливуд. Но мне, пожалуй, больше Холливуд нравится. بتقول لك حلوة نعمة بي وحلوة في حتة اسمها اليوت بتقول لك برضو حلوة وفي كل شرم يعني بتقول لك حتة حلوة يا نعمة بي اي نعم وكمان هي بتحب اليوت يعني طب هو الرئيس بوتين لما لغى الرحلات لمصر كان بيقول ان مفيش امن وامان في مدينة شرم الشيخ ايه رأيك في الموضوع؟ كاتوري اون خوتش ان تبيع جفريت كاتوري في مدينة بوتين يعني كاتوري جفريت للودي نيز ديز بريخلي انت بتقول السؤال الامن في كاتوري فلاديم بوتين دومش ازديس سو хорошо اللي بروس تاون دومش ني نورمال اللي بليتسكي او شتو اون دومش почему говорит люди давай не здесь брехли Ну, это вся проблема из-за самолета, поэтому сейчас пока выясняют всю ситуацию, поэтому перекрыли сюда русский туризм. بقول لك المشكلة إن هي في الطيارة يعني مش المشكلة في الطيارة نفسها إن هي لما وقعت ما كانش في مشاكل قبل كده المشكلة لما الطيارة دي وقعت هي اللي خلت الناس ما تجيش شرم